Molweni kwakhona, masingene ku-part 2 of i-geometric sequence. Besisenza ii-examples ebezisimila kuqala, ngoku singena kwezinye ilento i-sequence ezibusimila. Let me make it look easy nika, okay? So i-geometric sequence sinikwe u-T1 apha ne, siyabona? Sibona T1 kodwa is equal to bani? Copy le nayibonakala. Kodwa is equal to 5 ne, umzekelo lo wethu. Sanikwa u-T4 kodwa is equal to bani? 40. Kodwa question yathi determine the second and third terms of geometric sequence of which lena ne sithetha ngayo sayibona. So kuthiwa masifumane u-second term no-third term of i-geometric sequence nikwe le nto. But le seyilula because A siyamazi A wethu first term and siqale lapha uba ngubani u-T1. So into esishota ngayo apha yi-ratio. So makasithathe lena ke ingu-T4 ne, T4 is equal to u-A ne, sibeno-R sibeno-N minus 1. Endaweni ka-T4 simxela uba ngubani u-40, so sifaka u-40. U-A siyamazi uba ngubani u-5 because simxelele u-length first term yale sequence. Then sibeno-R lo singamaziyo. Then u-N wethu kubani u-4 because u-40 kunani lengabi lesine minus 1. So siyathini sizamba sishiyeke no-R sidivide abani ngo-5. Into esiyenze on right side siyenza nase-left hand side, nalapha siphinde sidivide ngabani ngo-5. Then 5 walapha sihlaba nalo 5. Then u-R ashiyeke ngubani 4 minus 1 being to the power 3 is equal to bani 40 over 5 ngu-8 ne. So R cube is equal to 2 to the power cube. Sizame utshintsha u-8 lento u-2 to the cube root kubani 8 because u-2 times ngathathu ukhupha u-8. Then sisuse la power sifuna u-R thina asifuni R cube, so sizidivide ngo-1 over 3 so that bazokhansilisha. Into esenze right hand side siyayenza nalese left hand side, that's why si-times emacala onke. Then eshiyeke no-R engubani ongu-2. Yabona, it look easy nika, it is very easy. So siyamazi ulento u-T1 ngosifuna u-T2, T1 ngu-5 times 1 2 i-ratio yethu kuphuma bani u-10 ne. Then siye ku-T3 is equal to u-10 ongubani ongu-T2 times i-common ratio yethu engubani engu-2 kube ngubani kube ngu-20. Ihamba kanjalo noba ufune liphi uzorhupha apho, okay? Masiye komnye umzekelo nje olandelayo so that sizayibona le nto. Sinikwe apha nalapho u-T1 is equal to kodwa 2 kodwa x squared kodwa plus y kodwa to the power 4 kubani u-T1 wethu. U-T1 wethu is equal to A ne. Saphinda sanikwa u-T bani saphinda sanikwa u-T4 is equal to 16 kodwa x squared plus y to the power 4. So sinikwe nje ezi-2. So sesimazi A wethu uba leli nani ile yokuqala ngu-2x close bracket x squared plus y to the power 4 ne. So masiye sisebenzise le T4 is equal to A R N minus 1. So endaweni ka-T4 sesiyazi uba ngubani ku-16 x squared plus y to the power 4. Then no-A wethu sesimazi uba ngu-T1 nankuya, so x squared plus y to the power 4. U-R into esingayaziyo kodwa u-N siyamazi uba ngubani ku-4 4 minus 1 ku-4 minus 1 ne. Siyabona 4 minus 1 not plus 4 minus 1. So sithini? Okay, masiphinde sibhale ngokutsho kwenze basiyibone kakuhle ngathi ayibonakali. 16 then x squared plus y to the power 4 is equal to 2 kodwa x plus y to the power 4 then R weight 4
minus 1. Siyabona ngoku good. So ngoku asifuni sifuna r wethu so divide ngale nto le seqa ngu-r because sifuna kushiyeke u-r yedwa pha. So into siyenze left hand side siyenza nase right hand side ne. So sidivide ngala 2 i-rule ye-maths endimi ne to the power 4. So lena izosusa lena, lena izosusa lena ne, kushiyeke u-16 over 2 kushiyeke bani u-8 apha is equal to apha kushiyeke u-r to the power 3 uyayibona because ngu-4 minus 1 ne. Okay, therefore r cube is equal to 2 to the power 3. U-8 is 2 to the power 3 because zihamba zifani so izinto enye ne. Then therefore into esiyenze sayitimes ngo-1 over 3 nalapha. Into esiyenze right hand side siyenza nase left hand side i-rule ye-maths ne. Therefore ubani u-r wethu ngubani ngu-2 uyayibona. Let's make it look easy nika. Okay, siyamazi u-T1 kodwa sifuna u-T2 thina andithi. U-T1 ngubani so i-common ratio yethu besingubani ngu-2. So phuma bani apha u-4 to the power 4. Sifune bani u-T3 is equal to u-T2 le to the power 4 times bani i-ratio yethu phume bani u-8 to the power 4. Siyabona, I make it look easy nika. Okay, asenze ukhona omnye nje umzekelo ongaqhelekanga ongafani nalo uthi lo mzekelo wethu but ulahlile nawe ne. Sinikwe u-a ngoku straight up kwathiwa ngubani u-a kwathiwa ngu-2. Sanikwa u-r wethu asimbali sesimnikiwe ngubani kwathiwa ngu-3 uyayibona. So ngoku into bayenzayo apha bathi masifumane i-fifth term, masifumane i-fifth term yabo. So xa kuthiwa sifumane i-fifth term sinikwe nje izinto sithi tn is equal to sense formula yethu ne n minus 1. Then u-tn wethu ngu-5 leli nani sitheni silifunayo. U-a wethu siyamazi uba ngubani ngu-2. Then u-r wethu sesimnikwe kwathiwa ngubani ngu-3 andithi. Then u-n siyaba sifuna bani u-5 ne minus 1. Then sicofe nje i-calculator yethu ne sikhuphe bani noma ngu-162 lo because sizawuthi 3 to the power sizawuthi 3 cancellation sizawuthi 3 ne cofe u-3 wasithi to the power bani 4 u-5 minus 1 u-4 sithi 4 yabo. Cofa apha kwafuna i-power ne then sithi equal to ngu-81 times bani lo 2 times 2 times 2 phuma 162 ne yebo. So ilula nje kanjalo. Then ufuna enye uyaqhuba wenza kanje. Umzekelo ubufuna elilandelayo u-T6 ufuna u-T6 uzawuthi 162 times bani common ratio yethu ngubani 3 then ufumane uyayibona. Then i-answer nguye. But makendenze nje eyokugqibela simple example efana nale ne. Then apha ndinikwe ntoni okay ibufana nje lento. Okay mandiyenze kodwa so that abantu bazayibona. Nalapha ndinikwe u-a kwathiwa ngu-1 ke ngule game ndanikwa u-r kwathiwa ngu-half. So ithini question is find the sixth term. So sizawuthi tn sebenza formula yethu is equal to a sithi n minus 1. N is the number of terms okanye leli nani silifunayo. Then kuthiwa masifumane u-T6 u-a wethu siyazi ngu-1 then u-r wethu siyamazi uba ngubani u-half
then siyayazi uba sifuna bani u-6 term ne, then sokuba no-half ne, because 1 times anything isihlala injalo to the power 5, then sifune ngokuba ithini i-answer yethu. Ucofa laa nto ifake ubracket njengobinjeya ne, 2 to the power 5 kube ngu-132 mani kube ngu-32, 1 over 32. Siyayibona? Siyayibona. Ndizuma kakhulu, ndikholwa kuzuma gqithi ke mna. Okay, mayiphela apho le, mayibe mfutshane. So yayani nto yenzayo, you comment, you like, you subscribe, you share it in your Facebook, you share with your friends in the class, you share with your friends in other provinces. Ebon, masiyidumise so that the more ndifumane views, the more ndizakwenza ii-videos. Bye bye, ke enjoy ixesha lethu. Nipase ne, ilahlile bafethu.